Hakan Bey benim horlama protezi kullanan hastam. Bugün eşini başka bir tedavi için getirmiş. Hemen klinikte karşılaştım ve soralım kendisine. Horlama protezinden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Bir kere en önemlisi sabahları çok yorgun kalkıyordum. Eşim de hiç benimle uyumuyordu maalesef. Biz 25 yıllık evliyiz. Son bir yıldır inanılmaz mutluyuz. Sıfır horlama, harika, dinç, güzel bir hayat. Hocama teşekkür ediyorum. Peki sizce alışmak zor mu? Hayır, ben ikinci gün alıştım. Daha sonraki süreçte biraz ara verdim. Sonra biraz ağrı yaptı ama şu anda onsuz yaşayamıyorum. O kadar mutluyum. Evet. Çok çok iyiyim yani. Çok güzel. Teşekkür ederiz yorumlarınız için. Sağ olun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.